Yate chotu ekta te birabole olai ase de. Apni khan dikhi pai ase na. Non stop birai thake de gari na. Gari, bike sob enia birai thake. Apni khan dikhi pai ase. So, to, etu olop etu bhangi kena ase de. And gari bira laga rasta te etu chinta dangor ekta olai kena ase. Etu toh bishi danger. Hello guys, welcome back to my channel once again. Phir se aaj bhi naya video mein family members sab swagat hai. Family members khan logote aji bhi urgently ekta update di ase. Moi last year moi etu la video update di dishe. Etu time te Langmong Chungmong dang president tai bi ahi kena aro PWD staff bi ekta ahi kena moikhan sai thakishe aro etu karne bia hoi kena thaka la ekbar ahi kena takhan para bi bonai dishe. Etu time te bishi appreciate kuri kena bishi khushi pala khui thakishe aro hoi takhan para bi etu sai ase na nai etu tu najane, hoile bi moi hope kuri ase etu departmental khan para bi etu sai thakibo enia moi hope kuri ase. Hoile bi aji moi AD road te moi kam ekta te jai thakishe. Over alag ekta AD road moi update dia laga toh bia hoi kene ase. Etu karne viewers khan laga opor te ekbar moi update di dibole mon ase. Moi last year this month, moi this month bi moi enia par kura time te moi iman bia hoi kene thakishe, moi update di dibo enia apni khan logote koi thakishe. Aji enia ja time te aji alag ekta aro ekta bia hoi kena moi dikhi pai ase. Etu karne viewers khan laga public khan aha ja kura time te hoshiar kuribo karne moi etu update tu apni khan logote di di ase. Moi etia dikhai dibo. Aro etu tu public khan Yimden khan para ekbar sai kena etu gari dangor khan jabole nidile bhal hobo na ki enia moi la opinion apni khan laga opor te koi sai ase. Kile mane etia olop aro bi danger zone ekta te dikhi pai ase moi. Moi rasta tu etu karne apni khan logote etu olop dikhai di dibole ase. O tate moi la bike dikhi ase apni khan. Jo, enia level sita enia jai thakishe na. Poila tu hoile bi etia tu pura down kuri kena ase. Etia grass khan ha karne kinia bia hoishe, etu khan nidikha hoishe. Hoile pura etu damage kuri kena ase na. Pura etu bhangi kena enia jai kena ase. O tate phale jai kena ase. Poila tu moi apni khan logote update tu di thakishe de. Hoile bi aro aji alag ekta bia hoi kena ase. Etu bi koa nishina, poila bi moi update di dishe. Etu bi pura jai kena ase, yate najabo lage de. Etu grass ola karne, etia etu tu moikhan kinia bhangi kena ase, etu dikhibole napari kena enika jai ase. Etia enika ase. Gari bi ahi ase de, sabi. Enia ase, gari aha ja laga apni khan dikhibo etia. Yate enia ahibi. Sabi apni khan dikhi pai ase, pura etu bhangi kena ase de. Dikhi ase na? Etu chinta hoi kena ase, pura bia hoi kena ase de. Aro etu tu grass khan para na, apni khan bhanga laga tu dikhibole napare. Etia etu bi gap dangor hoi kena bhangi ase de, apni khan dikhi pai ase na? Sabi. Gap dangor hoi kena bia hoi kena ase. Aro etia recently, etia situation tu ki ase enia hoishe koile tu main reason tu aro etu hoi jai ase. Etu main gari bira laga rasta te etu chinta dangor ekta olai kena ase. Etu tu bishi danger ekta ase de. Dikhi pai ase na, guys? Je, pump pipe bi pura kiba hoise, gap olaise de etu laga na. Dikhi ase na apni khan? To, aro yate gari tu etia bi apni khan dikhi paise, etu gari tu yate birai ase. To, chatto ekta de yate birabole ase. Aro etu enei kene sabi, etu pump pipe tu ase, hoile bi etu bi tani kena loi jaise hoile tu rasta tu khali etu he hobo, 5 feet na enia ekta de hoi jabo, 5 feet ata yate birabole ase. To yate aro gari dangor biraise hoile to kinia hobo etu chinta de. chinta tu aro mati tu yate jai jai kena pura chutu hobole ase na, khotom kuribole ase. Aro etu tu khobole nai, etu tu pura khotom kuri ase. Etia aro pani jama kura start hoise na, apni khan dikhi pai ase. Hoi, aji morning pani olop giri ase, etu karne jama hoi ase. Hoile bi aro pani tu giribole ase na, aro pani giribi nigiribi, etu tu gari tu birabole ase. Etu time te etu khan bi ting para eni chapaise hoile tu etu jabo pare de, etu jabo pare de. Enika laga situation ekta te ase. Etu karne dangor issues nokura age te moi apni khan logote, apni khan laga opor te, viewers khan laga opor te, department laga opor te, government laga opor te update di ase. Aro pura sabi de, pura crack kuri kena ase de. Etia olop olop, etia dangor crack kuri ase de. Moi puila update kura time te etu crack kuri kena thakise, hoile bi etia aro bi bishi bhangi kena ase. Etu etia toh grass para dikhibole napara laga situation hoi jaise, hoile bi moi olop apni khan logote jai kena dikhabole mon ase. Etu ase de. Sabi na? Dikhi ase na? Etu wall pura bhangi ase de. Sabi. Dikhi ase na? Etu wall pura bhangi na. Dikhi ase na, guys? Eni ase. Pura etu pura bhangi kena ase de. Hoi, moi bi jane, etu la project chutu mutu project nohoi, etia toh pura tani kena loi jai ase. Hoile etu chuli upai ekta kuri dile bhal hobo naki, enia moi toh bhabi ase. Iti road enia hoise hoile toh, eni chari bole laga rasta ekta nohoi de, guys. Etu bishi important rasta ekta ase. Emergency te Mokokchung te jabo enia hoise hoile toh, Dhuli para hobi, kut kut para hobi. Etu bishi shortcut ekta rasta ekta ase. Aro public nimite bi, sob nimite etu important rasta ekta ase. Rasta enia hoise hoile sob bi important ase. Hoile bi yate aro sob ni jabole para laga rasta ekta ase de. To moi etu personal against ekko nai de. Hoile bi etu manu khan nomora age de, accident kuri kene manu khan nomora age de. Yate sabi, etu crack kuri kena enia jai ase. To gari ekta palti hoise hoile tu etu life tu bishi danger te ekta ahi ase. Murdu Jamir YouTube family khan alag alag jaga para sa manu khan para bi etu nijor laga opinion ekbar comments kuri sai sabi. Etu bhal karne comments kuribi, bia laga reason te apni khan comments nokuribi. Hoile bi etu enia hoi kena rakhibo karne toh kinia kam ekta para, nohoile toh kinia society para, nohoile ki department para, nohoile toh kinia project loi kena ani kena etu banai le bhal hobo, enia laga system te apni khan comments kuribi. Aro department khan para bi knowledge para napara, nopuncha laga thakise hoile toh apni khan laga comments sai kena para bi etu lesson dangor ekta loi kena etu next step lobo karne etu ekta apni khan logote koi di ase. Moi kobole mon ase ke project tu dangor ase, hoi, banai kena thakibo pare. Project etia etu banabo karne etu society, department khan, alag alag khan, manu khan para, high authorities khan para etu sai thakibo pare, etu planning kuri kene thakibo pare. Etu noha age te etia birabo karne hoile bi aro kiba ekta banai dile bhal hobo, enika moi sob ke request kuri ase. Joldi etu public khan, joldi department khan para etu ekbar sai dile bhal hobo. Manu bishi accident kuribo de. Aro etu kuri bi moi dao thakise hoile etu kuri dangor ekta lagai kena etu kapra ekta lagai dile bhal thakisile, red color hoile bi na, hoile bi etu moi dao bi dhora nai, etu karne moi nalagai de de. Sabi, auto khan bi ahi ase. Hoi. Sabi de. Etu kwa. Beshi danger ase de etu. Hey. Mati toh giri ase de etu. Moi apni khan logote update di ase. Koa nishina apni khan personal comments kuribi. Aro etu Yimdun khan bi ekbar ahi kena etu saile bhal hobo naki eneka moi bi etu bi ekta koi di ase. takan laga opor te bi takat toh bishi ase. Etu karne takan para bi ahi kena ekbar sai dile bhal hobo naki. Enia moi bi ekta apni khan logote koi di ase. Etu rasta enia hoishe koile toh apni khan coming days te manu khan bishi accident kuri kena chukum sukum nohoile toh manu khan mori bole bishi chances ase. Moi age te bi koi dishe apni khan logote, etu project moikhan sob manu para jane, project dangor ekta hoi kena contract dangor ekta para ani kena etu banai le bi hobo enia moikhan sob manu para jane. Etu noha age te alternative ekta ahi kena ekbar banai dile bhal hobo. Etu ekta request ase. Etu karne joldi etu toh ahi kena banai di dibi enia koi di ase. Aro para tak aro update kuri di thakibo moi. Etu enia rakhishe koile toh nohobo. Hosa bi koi ase. Etu karne Tuli area te para tak moi update di dibo. Bhal hobi bia hole moi update di dibo enia apni khan logote koi thake. Aji bi etu moi ja time te etu dikhishe na, etu karne apni khan laga opor te etu update di ase. To aji bi etu laga situation to last year bi update di kene etia bi aro bia hoi jai ase. Enia charile nohobo enia hoina apni khan laga opor te, viewers khan laga opor te etu moi update di ase. Etu laga video important person khan logote share kuri dibi, para tak tai khan logote phunsai dibi. Aro etu laga video para moikhan sob hat mili kena, etu para unity hoi kena, moikhan kam bhal kuri kena jabo karne, hodai mon te rakhi kena, etu banabo karne pray te madad kuri thakibo de. Etu apni khan sob ke koi di ase. Next video joldi loi kena ani bole moi koshish kuribo. Etu karne next video karne rukhi thakibo de, guys.